Nyob zoo na, hnub no nag hmo yog vas thib 16 na, muaj ib kob cua dab cua dub los rau ntawm zos Vias Xais no na, xa kuv tej qab vaj sib taug no puas tag nrho li na. Piam tas du lug, tej kaum no ces ya tas du lug, tej qab ntoo ntawm ko ces dam tas du lug li na. No na, xav fais tu tas du lug, tus yawm yij no ces maub ib hmos nkaus, ces tam sim no ces nws tseem tuaj kho na. Tseem tuaj kho, nws tuaj lauj, koj lauj xav fais los? Cab dua tshiab los? Txoj xav fais txoj no na, nag hmo xam maj cig plaws cig plaws cig plaws los yeej tsis laib fais taws li na, ntshai dhau lawm ces maub ib hmos nkaus xwb lawm. Cia li cua loj dhau ces cua muab nias na yom. Ho nyob rau qhov no na, tib nplawg cov ntoo no ces vau tag nrho los nplawm kiag tus ncej fais no tais kiag wb lub tsev li no na. Qhov no yog kuv nyob sab hauv no thaij os, tais kiag no. Zoo li no na. Tus no yog ntoo maim les lawm yom. Tus no yog maim les maim li na, tiam sis mas xam maj xa hais tias lub hauv paus no dam nrho li no na. Dam kiag li no, tseem khawb qhov nram hav yuav txhom dua tshiab. Ntshai tiag tiag, tej xyoob ntoo no ces pua lua ti nkaus wb lub qaum tsev lauj. Tab sis saib lauj, tus no ces ntaus kiag wb lub tsev li lauj, txoj xav fais no ntaus kiag wb lub tsev li na. Tus ntoo qhov no ntaus kiag, tus ncej fais qhov no vau los ntaus kiag wb lub tsev li no yom, tiam sis lub tsev kuj tsis puas hab. Kuj yog muaj hmoo kawg wb lub tsev tsis puas, wb nyuam qhuav ua tau tshiab os. Zoo rau qhov tias tsis puas na. Los rau saum no khuab kiag wb lub qaum tsev saum no na. Tej no ces mloog ntoo ces ya los ti nkaus tsev li na. Wb ces ntshai li ntshai na, wb tsis nyob hauv tsev thiab ces tshuav me nyuam ces me nyuam ntshai tiag tiag li lauj. Qhov txhia qhov chaw mas vau tag nrho li tsoom phooj ywg. Los kuv yuav coj nej mus saib cov ntoo nyob rau tom lawv lub tog tsev tod vau tag nrho tod na. Zoo no na, tej thwj ywg no mas vau tas du lug li os, txaus ntshai dhau li. No na, Xais, txaus ntshai dhau os. Tej cov thwj ywg ze ze qaum tsev no mas muab ntov kom tag Xais. Ib plag tib nplawg lawm lub tsev ces yus laib lav hab. Tsob ko ces ntov los. Tsob ko tsob tom ntej tod na. Thaum twg lov kiag lawm ces ntaus kiag tej tsev lawm ces thaum ntawd koj yuav yog tus nres, kav tsij muab ntov kiag pov tseg. Zoo no na, xam maj dam daws. Txaus ntshai tiag tiag, cas txawj loj tag npaum no li tsoom phooj ywg. Tej xyoob tej ntoo kev qaug tag lov tag li no li os. Txaus ntshai tiag tiag li os. Nej saib tim tej tim mas ntuj vau tag li os ntuj, kuv cov phooj ywg tim teb vau tag li os. Txaus ntshai heev li na. Ha, tsis laiv. Sab dhau, ua ib hnub txaus heev os. Ua xa cas nkoj kiag na, heev tiag tiag, txaus ntshai tiag tiag na. Cas mas nkoj tag nrho no li na. Cua tej kum loj npaum cas nram tej no mas vau tas du lug li tsoom phooj ywg. Nyob rau Loos Kuv mus Vias Xais na, thawj thawj teg yog ib kob nag xob nag cua loj tshaj plaws los ntawm peb lub zos no na, xa niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev puas lawm ntau lub hab, tej ntoo ntawm tog vaj tog tsev mas vau tas du lug li na. Xa ua neeg tus xyab txob no vau hlo los ua neeg nkaus cov npua mas quaj zib zeb na, npua mas ntshai tiag tiag lauj, npua poob plig tag li lauj, muaj ceem tiag tiag li lauj, nrov nphooj mas npua mas quaj ib ab, npua mas ntsaj ib ab tawm khiav los tawm tsis tau li lauj lawm, txaus ntshai tshaj plaws lauj. Lub hauv paus loj npaum no los xam maj xa ua neeg zeeg rhawv los lawm na. Txaus ntshai tiag tiag no tsoom phooj ywg na. Peb lub zos no yog nyob ib lub zos me me thiab ib lub zos txom txom nyem xwb yom, ces peb tseem tu tu qaib tu npua zoo li no na. Tab sis zaum no kuj yog thawj thawj xyoo nyob rau vas thib 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 yom, kuj yog thawj thawj kob nag xob nag cua los rau peb lub zos na los loj npaum li no na. Tej ntoo no tus xyab txob no yeej hwm cia txi txiv tau noj no na yom, tiam sis npaj no cua kuj muab nplawm ua nws ya plaws thiab. Kuj xa lub tsev npua no puas tas dam tas li no na, tas li qhov nej pom no na, dam tag li no na. Kuv yuav coj nej mus ncig saib rau cov nram qab, muaj ib co nyob nram qab tseem txaus ntshai tshaj cov no thiab na. Zoo no na, xa nws tso ntseej nyob ntawm lub qab nkuaj npua yom. Nyob rau sab pem twb muaj tus xyab txawb los ntaus kiag los sab nram no tseem ua tus ntseej no ya plaws lawm thiab na. Tus ntseej lub hauv paus dub nciab no ya kiag qhov no, ntaus kiag txoj xov fais saum no tu nrho. Tus xyoob ntawm no los kuj vau hlo los ntaus kiag txoj xov fais nws piam tag nrho du lug hab. Txaus ntshai no tsoom phooj ywg na, yog thawj thawj zaug kuv pom koj nag xob nag cua no mas loj tiag tiag li na. Xa niam txiv pej xeem mas quaj nroo ntws khiav nkag hauv tsev lawm xwb na. Ntshai tshaj plaws li. Tej xyoob tej ntoo nyob rau nram no los yeej vau tag nrho, ntxeev dawb pes vog npaum nkaus no dam saum tej ntsis no huv si tag nrho no na. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Tej xyoob no mas nyias qaub nyias zom zaws li na. Tej nplooj no ces ntxeev tag tuag tag li no li na. Tej tus xyoob no loj npaum no na, tseem xam maj nplawm xov fais vau hlo li na. Qhib tshiab plaws nyob rau 2021 yog thawj thawj hnub kuv pom kiag ntawm qhov muag na. Tej no mas quaj qij qej vau tag nrho li no li. Txaus ntshai tiag tiag li no, lawv muab tho lawm xwb na, cov no mas vau tag nrho los kev lawv muab tho lawm xwb na tsoom phooj ywg na. Txaus ntshai tshaj plaws li, twb ib hnub no lawm los kuv yeej tseem ntshai li na. Rau qhov tias cua yeej loj tiag tiag li yom. Xa tej no ces ti nkaus ti nkaus ti nkaus av na, tiam sis nyob rau thaum ntawd ntshai dhau lawm tsis xam maj thaij rau nej saib li na, ntshai tiag tiag li na. Tsob ntoo no nws kuj yog nyob rau saum qaum kev yom, nws kuj tsis yog ib tsob ntoo qhuav, yog ib tsob ntoo nyoos na, tiam sis nws xam maj vau los nplawm kiag txoj xov fais uas cab mus rau pem lub ab dej na. Lawv ua lub ab dej loj loj nyob rau saud na yom, ces xam maj nplawm ua nws puas tag nrho li no na, txaus ntshai tiag tiag. Mas ntshai dhau heev lauj, yeej tsis tau pom dua ib zaug lauj, ntshai tiag tiag li os. Txoj xov fais no nws ntsia rau nyob rau saum tus ntoo no yom. Tiam sis cua xam maj muaj peev xwm, cua daj cua dub xam maj muaj peev xwm muab nws hle hlo nqa los txawb ntua rau hauv no na, npaum nkaus dag li na. Ob, txaus ntshai dhau lauj. Thawj thawj zaug yog niam Phoob Vaj pom kiag ntawm qhov muag li na. Nej sim saib mas, ntsia cov ntsia hlau loj npawg kaum, xam maj hais tias xa nws tes rhe no nws hnyav npaum li cas na, nws muaj peev xwm muaj zog npaum cas na. Txaus ntshai dhau os tsoom phooj ywg, xyov yog ntawm no ua dab tsi txhaum los ua dab tsi phiv los cas yuav mus loj tag npaum no lauj, muaj peev xwm ntsawm txhua leej txhua tus, tej qoob tej loo puas tag nrho nyob rau zaum no li na, tej xyab txob tej nyuag tsawb ua ub no, tej nyuag xyoob cog tej no, tej nyuag xov fais, niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tej tse lub puas lawm ntau lub los kuj muaj na. Tiam sis hnub no nws nkos dhau li lawm, kuv yuav tawm mus thaij tsis tau rau nej saib yom, cov tsev puas nyob rau nram qab zog yom, nws nkos dhau lawm ces kuv yuav tawm mus thaij tsis tau rau nej saib na. Txaus ntshai heev li. Tiam sis kuv thaij tau li cas los kuv yuav thaij li ntawd los rau nej saib na. Nyob rau lub kwj ha no nrad yom, kuj muaj ntoo piam ntoo vau tag ntau lawm ntau heev li na. Vau tas lawm si laub si lug ntau npaum li cas. Tej kwj ha no puas ntsoog tag nrho, tej nplooj ntxeev ntxeev dawb dawb nram no puav leej yog ntoo vau tag nrho na. Muaj ib txhia nws kuj vau nti rau hauv lawm kuj tsis pom hab yom. Txaus ntshai tiag tiag na, muaj kab no mus rau puag nram ces yeej puav leej vau tag nrho li na. Tas tej qaum pas ntses ko los vau tag nrho lawm, txaus ntshai tshaj plaws. Nag hmo ces peb muab qhov rooj kaw nkaus rau hauv tsev xwb ces tag kis no kaj ntug ces mam li tawm los saib xwb ces ntiaj teb pauv tag zoo li no li lauj. Txaus ntshai tiag tiag li lauj. Loj tsis loj los tej me ntoo tim tej no ces vau tas du lug. Txaus ntshai tshaj plaws li os. Ua rau tej qoob loo no puas tag txawv tag li los. Tus pog nram no na, tus ncej fais vau ntaus kuv lub qaum tsev na. Tam sim no nws nyuaj siab heev, nws tuaj ncig yees saib puas muaj ib tug ntoo yuav zoo mus txuas nws tus ncej na. Nws tus txiv tsis nyob lawm, nws nyuaj siab dhau lawm ces nws tuaj yos ntoo na. Rau qhov tias xa nws maub dub ib hmos nkaus lawm ces nws ntshai heev li na. Koj yos ntoo los? Tam sim no ces nws npaj yam no mus txuas nws tus ncej fais nram kuv na. Nws tus ncej fais puas tas ces nws niam txiv tsis nyob ces tsam no ces nws tuaj loj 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 plaub ntxhov poog loj tus no mus txuas ncej fais. Kav tsij loj mus ua taws xwb. Tus ko loj mus ua taws xwb, kav tsij mus nrhiav yaj mais liv los txuas sab hauv xwb. Loj mus ua taws no mas khwv ntag. Pab txiv neej nram no vaj tse puas tsav yam tej xyoob ntoo ntsoog tag nrho. Tuaj nyob nram no sab laj na, lawv txiv neej yawg los kuj ntshai kawg nkaus nag hmo los na. Koj nag xob nag cua kuj ua rau lawv khiav nkaum tas du lug nrog peb cov poj niam nkaum tas du lug yom. Ces hnub no ntuj kaj ces cov txiv tsev mam li tawm los nres tsheej pawg li no zaum saib sawv saib tej xyoob tej ntoo saib niam txiv laj mej pej xeem lub zej lub zos puas na. Xa kuv tus niam hlob lub tsev no nws yog tsev nqeeb xwb yom, xa nws ya tag nrho li no na, sab nram los kuj ya, sab no los kuj ya yom. Kuj ya puas tsuaj tag nrho li no na. Nws tsis muaj ib tug tub a pov khawv li yom, ces nws txom txom nyem nws nyob tsev zoo li no xwb na. Tus no yog kuv tus niam hlob Txoov Yaj Vaj lub tsev na. Zoo li no nws tseem nyob lub tsev nqeeb zoo li no puas tag nrho li no.